ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ Aronba Maikhum puna taminarasi. Amam angan sinarakamatang. Yen kong toiba yen ba kayana, no magi sinta ting kragani kanbagi oiraba mali. Tawyam puba kanagi damaktano makoy na lipta na kongliba. Ngan na satpa layrang kayagi laynam na mafamadugi akoy bado sinbatong na saitokli. Shumangadugi mayayda. Piktak na layriba tulsibongdugi akoy bado. Lay machet amate hentok handana. Waidu tayri ni piduna. Layriba yung madugi manggol kachinda pamduna. Masyunu pina tawri bado tawaita na yengzari. Tombina. Isubo ngasi karisu sa laroidrana. Lay simbina. Sakloy ramlaga oy na satlagi tawbani idaw. Aisu masiloy raganya sa lona ba tawrak lagi. Tombina, nangi tauga dabado adum tap na tausaro. Atu taudraba suyaida. Ay simbisu tauram liba tabak to loy silaba matungda. Masamuru sengdok tu na nung tinumit kudingi matawama oiriba mangang ipabu kurumba loyri hairaga saksang da sangduna. Mapugi damak ni haidana tawai yaw na loliba chado loyri hairaga putok tu na thorakli. Lay simbina. Idaw, sa sida layre. Tombina, nangbo sakto sathok laga oy na chat pa na paroydro. Sat po sat krabadia nung damnay ba na tito. Lay simbina, ado idaw, nahan awang laykay gi inina nga singdo, mana dumlaw gi haye, kamay na tok si hayno. Tombina, ha, madu na supareda, ay koy na muk yon tok yon sintaw bado. Harak tarak pa suhek yawi. Mangoda sumpirasi. Lay simina. Hoy daw. Ay susak loy silukhigedo di. Saksang duda chang duna. Mana set pa da puga daw riba mapot masay singdo sak thong na loy sili. Loy raba matungda masuma pudo chak saminare hairaga. Lay simbisu nga pabado sat na ba thorakli. Madaw na famduna layriba adomda chatlukige hayramduna thokre masu. Chatkribi masubu yenglaga ningsingai. Adongay magi masunu piya sina angang oiringe matamdo. Tombina, horen pabung lakpada niya isugya chapot mayama malayra kadoribani. Angang aduna. Idaw, hayeng oy na chawraga laysabiga para kando. Aduda pabungga idawga gitabag ay naloy na tawbidoy niya. Tombina, isu di maramok pini hayeng layri kayam na haygadabani ko. Ipagi bungo, imaw ga nanggalayram labadi, ngasi oiriba matawse oiramloy ko. Wakal si kanna tombi sufak adu loli. Layshimi na lakpadadi, mafamadusu mi kara layram. Magi sahi lenga oigadabi, laykay gi mamana biyaduna mabu ubada asyum na hayri. Nipiduna. Lay siyembiya, ngasidi tingida kaydawa yaurage. Lay siyembina. Chak chatok laga oy na lakle ngasidi. Adugine, nangbuk karam kandala ino. Nupiduna. Ho ay koy di nga na kaurakpada niya ahinga amata tumba yadre. Ngantana selakle aduna. Manak na layram liba mayamado nipidugi wakayduda punna nukli. Lay siyembi shu adu mangay. Masu ahang ba mafamam yenglaga purak liba innadu tarai. Yam na lakban na trabasu karadi adumak marai nga adusu. Minil karap hangbagi oiraba mali. Ngayhak layragadi nga ado lakba hantarak padagi. Innadu taram duna manak nakpada layriba kong duda kumduna longamu konkri. Ahuba ayeng ba kanagi pukning singsin mamawongni. Haykre. Aksakri, nipi magi matawdo sakpam maduga kaya di sunakraba.
Nungthil talak oisilakpaduda loire hairaga pharakliba nga singdo ngayonbida piramlaba matungda hankhre masu. Mayum hek yawbaga madhauda mahakna phagnakliba seldu pirai. Tombina isu sidia nang sum thamjanjaroda laisabi haiba sidabu nasagi naranai kharasu thamgadabani ko. Idaugi dia hauji karisu awatpa laiba nati seldo paiduna imungda changkre. Yasang lakpagi thaba ingkhang loiraba matungda numidangi saktu thongli. Tombina nangi pisina kayam watliba noni biyama laisimbina punna pi kunni taruk khakta mangairi idaw asi loisilaga atopa amamuk haungnaba nahan hairamlabani. Tombina nangi thabak mayam siga thengna pi sabado nasa soklani nangbo. Laisimbina karisu tawroi idaw aisu ngasibudi sararo hayenga na setkadaba laibanina. Tombina phare nganna hek potharo. Nakalamaromdana ayok anganbadudani yung madugi manungda lairiba machado tanabani haidana mangolgi chori makhaduda phamduna ishaw tawri manilaymado. Manilaymana migi machana karam haina pokpano khangde aigina kadaidagiba oiribano ishorsina thungbiramlibasya miga ashuk manadaba sibo. Magi nupi ishaududa Kunjo sutaraduna yena khadomdagi hairagni. Kunjona nungai khidreda natti nangbu nomugi ishauda haudrabadi laiba haidrabro. Mani laimana nungai tabra aisu noi napana sana tawrise nungai te. Kunjona ado nangna phana nganglasu tagadaba ikhoina tadrabadi yaraba natro. Mani laimana adubudi nangi nasani dana sap manaba. Sap manaba tabani amana su heloi amana su taroi. Mama mapa anina mapalda awai kum tawwaduda tumba kairaba mali. Hakam wawa chankai imungdagi thorakli machani padusu. Sauningli mathaktuda tawrakliba machagi maungdu ubada manilay madi khoidaw thikri. Manilay mana imagi bunga naming khaktang nganba lengdi lengkhalaba oire. Ngasidi karomda lengdawriba. Nganbana ima nang adugi wado hairakanu haiba natro. Adu haigadabu oiradi kaidabugi kawbiramino. Mani laimana napada hango yamna pamjana thonkhibani. Kunjosu thoraktuna hairakli nangne ngasi phagi soiroiko shalu nasana sagi na thawdo tawruro ngasaidigi nangne nganglibadu taba yaba mate yaudre. Aduga ibungo nangsu naman haisu haibani naming khakta ngaire ngaliba. Jumlabani ko mado kari nungi thonjarobanu khallabani haujikta. Nganba sumapa budi yamna kina chachabani. Wa makha taramda imungda tumina changkre. Manilay masumagi nupabu mamit pairap yenglamle hairaga hawatkre. Makoyani bu yenglaga kunjo sumasilda swalhori. Kunjo na ngaidori numit sap yung badudani. Nganna in singlure hairaga karak libi mauna ha aniyado. Makoy na laliba thongado lana suwari sanari. Nupiya mana isya laise kharasu thaja kharasu laithokpa haibadunida. Masimak na isol mirai haibadi nate ko. Amaduna amuk hoynya khungi laibauduga hairabadi nangna hairibadu chumlibani. Is aidi kayadagi kre matamdo lai harawu khudingi maduda ningsingbani. Amana amuk masidana amuk ishor laiti haiba yaroi. Thabak oina pangthokhidраbasu karisu tawbidribase pharabani. Amaduna amuk kananabu madugi thabakto tawruduinoda. Tanjasida karomdagino khangdi angang ama thawrakliba cycledo makhoi tamna waisilakhiba. Makoyani su sauna onthoraktuna angangdubu sairei. Kanagi masano nangbo adung aukshinaribadubo namana pana karimta takpidrabro. Haidana nipiya mana sangsinuna phuge tawri. Angang aduna nene aidi asida yengingaida uhaudabani ai soikre. Nupiya mana cycle thawraga namito mangda yengdana karaida yenglaga chalibano nangbo.
Angang-duna, haujikta, nupi ama, masam sangbi, thongsidagi songthakibado, iyengningai-da uhawdabani. Makhoi nisu angang-duna hairiba mafam aduda laktuna yengi. Adubu, kanamata songthakibagi mami udi. Amuksu angang-duda yenglaga hairi. Nupi aduna, sidadi kanasu laiba udene, kanagi nupi no masakti khangawbura. Angang-duna, khangdi masaksu ude, yamla thuna songthakibani. Nipi aduna, phare bungo, matong manaudi adumna tawganu ko. Angang-dusu pakat boy kay boy, satkri. Laihawriba makhoi nisu gyan tadi, amana amabu yengduna lainari. Matam sida, makhada seliba turelgi ising aduda, kanagumba ma iruptuna sanabagi makoldo, ising-sing na taragli. Angang-duna hairambado, sumlabara kanduna, laktuna yengi. Adubu, ising-dudi adumak machilenguna lairami. Matawduda makhoisu, karino kanna, gyan tada na ngayak lairamli hairaga, magi mayumda hanagri. Numitsi madilay simbisu, ngan na nga pabatsit luri hairaga halaktuna, lairiba pisa konduda pamduna, pisari. Matanga sidani, nipiya manamabo, lay simbi haidana, thokibagi makola matarkiba. Konjel du tabada, masu harawna, ako iba du diyengli. Adubu gyan taraktuna, machilda soli. Loti kana lot laba oiri ko, amuk hana halakidrani nangbo. Wakhaladu inung nungay jadi masu. Nakalama romdana, silpana layduna su, miyoy bagi minung sidi layba kak yaroy. Adu magna, saragi nil kongba marak aduda, wakhal pukning layta na layba, misu layta banati. Sao krabayum maduda, matay manaw anidugi, nung sinana layba matawdo ure hairaga, yung nugi taba ingkangda, mateng pang na nabagidamak layriba, makhoy na kalak na sonaribani. Tabag hek halakbaga, magi ni pibu tirai, tawbasu. Makum matha suraklaba, magi nu pibu karida soy higadagi kanduna, yam na siksin na senajay ni paduna. Tawbana, Dampa! Karayda lagi nangbo. Kau-duna yumdugi matakdam na karakli. Dampa su matakda, ngasay thokhiba mapisingdo lauksin nuna layrami. Tawbana, nang mo ngasay ay na kaurisi tadro. Kari tawriba nang deduda. Ay na nang mo matakda, yam na toy na kagano haybaday niya. Dampana, si pawba yadrabadi, ay di asuk sangma matamsya, kay dawraga layo hay no. Tawbana, lao kumlasi. Atay tawraso niya, kathoka singi thabak sidi niya. Tawbaso niya yadeko. Hayraga, puna kumtaminaray, makhoy nisu. Thabak subi nupiya makakna. Kari-kari no sana bakharap puto na laklay hayraga, pirakli. Ngasay tawba na matagkaramday da hayrambagi matong inna, nipido na puto na lakpani. Purakli ba sanggomdo, hana pitakli hayraga. Sana na ba singdo, masana saning drabasu, namno na karapizaraba matungda, potahan kre tampasu. Tawbasu, mapi marol hongtok duna, tabakitsi zangkara yeng duna laikre. Numisigi ahing asida. Nipido na, mahaki manglanda laktuna, pinaba amagaloy na hayraklami. Nipiya duna, karigi adok minung silay triba. Madugi mahidi ay nasoy na pangan gani. Miwoy ba maoiraga adok minung silay taba. Asawa na henman kiduna mahaki mamit aduso pirang oy na siyentaram badagi kangawda na iking oy na mahut silay. Matawduda tumlamba kunjo su mikap thoraklami. Handak marak mahaki mamangda tawrak iba matawdo kalubada masada mipa iba madipoksay. Oitokani kaludaba, tajarudaba ngakdana, miyoybagi tungi punsigi lambi oirakpa ngakdan. Matangi numit adudani. Hanagi matawgum, masumapu anidosu, nakalamaromda, mangoluda pamduna, wari sanari. Tombina. Hayeng nang napitin basatpada niya, pag asipiramba yaraga na, het piramlo. Parag taraga na, ay nakona, ay gakona satpa hayduni. Lay simbina. Ay na sumpuki bayaran ida idaw.
ꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯀꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ 마슈 가나노 하이드는 옌툭루바다디 가나마다디 레이람디 거리수 간다나 아묵슈 셋바호이 어두부 짭마나바 모험다 아묵슈 미와야마 이나라키 아묵 하나 아고이바두다 가나라이기 하이드는 옌나바 타오링아이다 나카울다기 와앙앙라이 타오바나 그도래 거리 옌니는 뭐 담파나 그슈도데다 타오바나 라오 짱가시 이니 코이디 그라이드 레이크래 담파나 마능다 짱크리 혹시 와이드 레이람바니 와리 사나 짱이 마코이니수 아두부 가나곰바 누피야마나 예나 카돔다 짱키바두수 담파 미시나 하이피트 우하위 토이나 칸실루디 아둠 짱크리 아쇼움다나 누미당 와이람두다 통가얼두기 만악다 ngahaw 쳇도나 nganbasu nipidubu thoklakpa ngai ikuidana nipidusu thorakli hana haina khibagi oiraba mali laisimbina kayam kuirage lakpa nganbana ngaihak oire kari leirage nangna launa kawbo laisimbina hayengdo phitinba setpada phaksu pugadaba अदुदा इदौगा सेटपा हाइबदो फरक तारे थबक सिनबा लैगद्रो nganbana leiroi yani ye adu pung kayada sasi hairino laisimbina taramathoi adwaida oina selasi nganbasu aisu ngana thoraknaba tawraki laisimbina hoi adudi nangsu phajana hallo aisu changkhrage ko 마기 하이닝바두다 하이람리 하이라가 투나 양나 쌍크리비 마타우신 미니피야도 이행두나 녹피했다우나 레하우리 ngan마수 마두다기 마수 마윰 마돔다 한크리 라이시엠비수 이몽 쌍락두나 마타우싱도부 로이실리 돔비나 맘드링아이 시다냐 마루키 셀도 비톡루키게 꼬이베야마 라이시엠비수 호이도 와칼다수 아쉬움나 칼라우이 이다우나 혼나비리바시기 마이사바 방키가드라냐 거리기 가나비다막 아이기 본시여신 hingadawriba 나대 아이 이다우기다막 hinda바야디 누미시기 누미당두다 마파마샤마 코이 ohum도 punna 싹샤미나리 마니라이마나 싹부디 샤리 하이바부냐 이붕어 nangbu kari-karino khara taunaba tawsinya napaga aigadi ahal oisilakani nangna pangsat-sat panglangna tawribado khara hallone nangbo nganbana ima aibu kaidawrage ahango matamda ngihak sumsepasibo hayeng thabak leirakandane chatraga lori kunjona thabakto lainaba taw haibaninya nanga maibo paw yamna tariko madu oibe yaroi nipido aina pamde hayori basiniko nganbana pabung konjona aibu phatte haiganuko ngalingai sida wakhal munna khal hairamlaga hogat kremasu mapana hairamliba wadu taraga wakhal nungaita ungduna ngehak phamlamli hairaga charamliba chaktu fauba loisindana makut hamdoktuna thokremasu Macagi matawadubu tuminna yenghori mamadusu numidangi thengzilaklaba matamduda laikai pakhang anikak amamba marak aduda tarak lakli chatna wari sabasu lepte anido makuttuda shuruk machai supairi nupa mana khoi khul sinabako phajana simbibadi lairadana maisi phaw phajana thanbidabaniba amana mu hairi adubu makhoigi aphaba ma hairo hairaganene
thong si luisin biramba si mangai asa atai di amata lokhat pa yadrabanida amana mo hari moigi di mafam do aina thika lauri si khaktani wari sana khul ania sigi taina fam oine lairiba thongdugi mayai hek yawrakpaga masa da karigumba ma phaurakpadagi haunaruba tawdana matung onthokna yengai nupa amana kanano hausikido karai da setkre amana mu hoine hausikta inarkhibadubu kana oirechano akoibaduda haipeti laiduna ngaihak yengli makhoyanish kanashu leiba udrabaduda khong thangduna setke tawrakpa mikupsidani nipi amagi ningamdraba tengtha kholamana inak nangna tarakhiba tarakliba maikaya shomda makhoynisu sangsilakpada kanagumba mana thongkhongdugi nakal oirapna lairiba mungshongduda tupak tasinduna phamduna laibagi mawong ama urai khangmingba amaga loinana makha tana sangsinuna yenglubadadi urakli hek yengbada sungphiral charabini piyamana tuminna kaptuna lairibado mataududa makhoyani su ngaihakti tuminna yengtuna lairi mi lakpagi samil phanglabadudha kaplambani piyadu suadu mak tuminna laiki matang aduda nipa amana sangsinduna hangli kaidoba yauragi san magi wahaiduda phamlambani piyadu su hagalai mamaidi laisilakpa tawdi adubu amuk su hanglai nipa aduna isanbu kana ngairamano athengmasida matamasida ngasai makai masak ugi fangdabani pido tapna mamai laithorei angakpani mamai nakal nama amadi hanna prik sawa marak aduda mamit nama dusu kengadabagi tarak yanuna lairibado matawaduda makhoyani su ima haiduna lauramli hairaga tung handuna maikai salai khangna selai makhoygi maraiba faba haigadra ngasai makhoyna churup thakpagi hapki maikhet aduna masagi ukal oiduna mafamdudagi nanthuraki ashomdana ahingi matamaduda tamphasu tumthaba yadre haidana kangtholduda ngaduna lairik ama pabo yengboi tawduna lairi tanjaduda mapaldagi sanglakpa thabalgi mangalna kadugi lairiba thongaduda palariba padadugi maromda misak ama liplibado iseng sengna urai masu magi nipa oireboiningduna karisu khande adubu wakhallama laktuna nakalladumda laithokduna yengai uri thaubana isi sina tumnuna lairibado amuk fat laithoraktuna thongadumda yenglakpadadi kanasu lairamdri masildasu soli kana oirajatnone asuk thengla kansida ini hoi oirabadi kaurakani adubu ahingsida makhoidi mande kanabu oiribano khanna famungdudagi makhongdu thangthaduna kumlai tapna lakpada thongadu hek yawarpaga mafamadu sinba thungni yengli kanagumba ma laibagumna samil kharadi phawi madudagi sum yengtuna lakpana makhada lairiba mayai kaadu yawri maidusu mainganti kandaba bal macha makhak thanbana musi oina uri thariba sofadudasu mi ama famagumna tawri tamphana kanano ine tabro kanano phamlibadubo sum sangsinbadi lepti adubu phamlama midusu haugattuna mangola domda thoki masu matung adum inage tawringai kadugi mairu fathalai ikhang na masu yengthori thaubana nangdi sida kaidoriba aidi lairamdabaduda pakhatluri tamphasu ipa pakhatna hairei hausikto miyama sida lairamba adu yenglambanida thauba handak marak magi nupi matause madi nokpu nokinglabani angang dauna tawu mawong oina tawu sida makholi thokna di nokti nokfet tauna hairei kanano ne nangu masu uhobro ini khoiro natragana angang khairo
Tampana, Nati, Kandi Kanano, Karimta Sukumamdi. Taubana, Nang Butumrabadi, Nasado Suglani, Lao Sangasi, Tingi, Kona Hanglo. Tampadi Tauriba Maduda, Makok Nauduna, Domina Sum Sankri. Matangi Ayuk Angan Badani. Thabirk Shatokadaba Laibana, Lashim Bishu, Matau Singdong, Anna Lucinaba Honazi. Nakalamaromdana Ngan Basu, Sangan Jaraga, Mafilo Shenduna Torkli Haidega, Tongdugi Makonda, Garido Kami. Nupidu Butorak Bangaiduna Lady. Lashim Bishu, Madauda Setlukigi Haiduna, Manam Nam Halava Matunda. Mapoto Oto Madapuduna, Tongadom the Lagli. Purak liba pot seido, Magi Gariduda, Amamtong Oina Hapsin Beloiri Hairaga, Makoi ni Susaninak, Kanagumba Amana, Shatkriva Makoibu Yenglaga, Tamoi Shokna, Ningamdana Haihoi. Amaromdana, Nasidi Kunjosu, Numichap Yung Baduda, Thabirk Amachatuk Lubadagi, Gari Mashado Tauduna, Torialtugi Nakal the Laidiba, Lambia to the Lagli. Tonga to hit Taurapaga. Kadom de gino kandi, Nipia magi congelda. Mama, Haidana Thokhiba, Ishing Shingatari. Mashu Haipet Singnana, Gari Kamduna, Kana Laki Haidani Ying. Amokshu, Wakano Oirangani Kanduna, Garido Taunaba Hotnaring Matamaduda. Maki het maninda, Miyama Famnan Laibagumna, Irum Lumtara Ki Garido. Laitok Luba Matam the shoe, Kanamata Lairamdi. Hausik the Taurama Garia the shoe, Karam the Yaki Rivano Kankiri. Ungsanaga Sare, Makok to Nauduna Lairingai, Naihaki Mamang the Thokhiba Concheladuna, Amukshu Hairi. Mama Garia Drabra Aibu Yum Power than Timbira Muba Mamit Mana Chap Yungi, Handaki Wahayadomadi. Pong Ying Lubadadi, Baro Karahi and Duna Lairamli. Mamangi Taudok to Winning Sinduna, Pantaba Yaroi Kanduna, Mamit Mana Sezet Wishenduna, Garidu Induna, Senset Tauduna Chakri. My Haki Matunda, Kaitiel the Port Tava Chetluva Ania the Shoe, Halakpogi Lambida, Wari Sana Sana than a Lagli. Ngan Bana Idaudi, Karishu Tauda Vanatra. Lashim Bishu. Adubu Hanagadi Manatreda Ngan Bana Hausiki Nang Shu Thabirk Pumba Natom the Tarak Haibado Oiri Lashim Bina Mabutani Equaining Iribasi Amuk Halakidra Kana Miyamada Fauba Wa Anishu Nangang Zamzedabamana Ashukuibam Matamse Mafam Kadai the Bulayram Gatabano. Ngan basu makata rabadi nungairoi kanduna wari ten selai iyamna su kanjilunuda ishorna tamba malairamgani makha muk darakri masu laishim bisu thonga wadomdo onthoraktuna sangak liba nungsit aduna masada yaibaduda mamit wisenduna lai ningsing lai haukraba punsigi tangkakam nupiduna itap tapa konjelda hairakli Lashembia, I coyanigi punsise, Nusitra. Ima ibana su, Queen and Alcon Biramdri. Taibang Mabuma su, Naktabangam deco. Lashembina. Satkiba moina sat krabasu, Karigino, Lehoriba moina, adult minum si laitribasina. Nupiaduna. Karigidama, Mioi Kuding Manahalam driba. Kenaba asuk tamlam liba. Lashim Bina Imabudi Aita Sing Warawi Pumnamak Manani Nipiaduna Toklasi Roibanaya Roy Laibakini Kalasi Masado Chap Lekibadu the Yangai Gariado Tongaldugi Manak Wairap na Kamdun Lairamli Ngan Bana Garitore Manglabadia Lashim Bina Karishutauti Haidana tabli kumna mangak nomli ngan bana chango idawna halaktre hairam lagani Lashim Bina adudi aishu sankragi
Nupadusu ngayhak yengamlaga hankre. Masu lakpadu ubada tombisu harausay. Laisimbisu mana purakpa siyaldo mapuda sinarami. Laisimbina, idaw, handakti tapna sarasu yarani. Kaithilda haujik posisu hantari haire. Tombina, ludorida, haujiki matamda hingbase. Nangi piduna, kamaina tawdoroba. Laisimbina, hayeng oina laurani, ngasidi paraktari haire. Tombina, pare. Nang sune napi hongdok uroso. Laisimbisu sangkri, masu nupi sina, piklingi matamdagi hauna. Nomjen jenduna hona kiba mayamdo ningsing luraga, nungai tabamadi pauri masu. Ashomdana, nungtil talak aduda, ngayak tumtarurba mali. Mikap thorli tampasu. Kadugi tongsilda, kanagumbama lepagi, mamiyama, ising na tabado urakli. Madudagi, ahingi tawdokto ningsing laktuna, ngasidi kanano kanglagi kanduna masu, khongthangdo makol thokandana, tapli lakli. Angakpani, hausikta okhiba mamido, mamang magdada mangkiba. Tongsil hek iyobaga uri, mapalda thariba sofaduda, thawbado famduna che khara yengduna lairibado. Tampa, sorsang hondoklaga. As nangoyre, hausikta angang saninga ira kaino. Nahanway kikuloti sanaba pelhaudrabro. Halakpadi kayam kuirage. Aidi tumtharuraba male. Kanghauduna gyan mentada maning mamang tatlaga hayrakpa magi nupigi uhayduda thawbasu ingangang yengai. Thawbana, nangbu handak maraksi kari tawrabagine. Nahan makhaygi iman manadi tampana. Aibu kaydawrage hayraga sofaduda famthagi tawringai ka manungdagi. Mingsialgumba matakibagi makolama makoyamina tari. Thawbasu hagwatuna lakli hayraga yenglubadadi makoyanigi luhongbugi fotodo laimaida taduna chayraga layam. Tamphasu sanglakpada uri. Adubu angakpani laimaida tariba magi nupagi mamido nipiyamagi maong oina tari. Masildasu kanghay kangjin oina haydoki. Tamphana nupi. Thawba ikang na, hay kaydore, kanagi nupino. Bhasu makut tinduna, hausik nupiyama nangi. Hayragi yenglakpadadi masagi aseng mami oiduna layami. Ingangakna akoybado layduna yengli. Thawbana, kari sulaitisi, nang pangkanda kanjinbagi tawri. Aina haydro, nang handaksi karinoma tawridana. Masu sairiba singdo angang ama kauduna loi silam lay hayraga mapalda punna thokminakri makhoi nisu. Somnuna kunjosu inkholdugi akoibaduda hangat handat chatuna layri. Makuttasu phondo pairi. Wakhal laytadabagi mawongni laybado. Kunjona aibu pomnamaksi hayradra. Amuksu khali ngati. Hausik madugi matamdo henkri. Pumnamak mayok na bataribra. Siyaltabu mihaurabagi mahayni. Ay ngasi panggadoribasi. Ngan basu thoglakpada uri. Mapana inkholduda hanggat handat chatuna. Tafam kangdaba matawamada laybagumna tauribado. Asumna hayri imasu. Ngan bana. Pabung. Karito bu yaurage. Kunjo ikang kangna. Ha. Karisu tawdeda. Kaday jisatki haybano ne nangbo. Ngan bana, asway pawbudang sumthoklugi tawbani. Kunjona, pangthap thamdi satkinuko, mamdringayda halakadabani. Ngan basu, hoy pabung. Thokhiba machabu yenglaga, sor asanga mukhontok hawri. Ngan basu makhongna sumthang na lakpana, thong laydiba adomda landuna chatlingay, sayraksidani. Nipi amagi sontang naba konjelda. Dangan ba hayduna kaukhiba mataraki. Masu takriba konjeldo kanglaba mali singnana akoibadudi yengli. Sum kanjin bagi oirabra hayduna su amuk khalai matomnata. Nungaibadi nati masu karibudi taurugani.
satke khanna lakliba mafam adu fawba yauramdana mayum madomda oina hankre numidang oibana saksangduda chak thonglibi masu nupidugi manakta mora macha mathaduna tombi su family laisembina idhau maning laikai khomdo ising khara hanthare hai aduna hayengdi aduda oina chatlagi aduga phiduna ne nungthil oina lauragi tombina tapna ha nata aduga laijaram labadi isu su khara nungai jaram gadabani hojik nangsu thabak pumba nathanda oirida laisembina as idau ai kari su khandeda masu nongmadi soidana lakhini ngai taba pumba lotchinduna minamduna hairibani karam nadi nungai rugani mapang kainaraba seklaga pangkak oirabi magi punsini tombina sakto loisinaba tawro hairam laga haugatuna thokre masu ahinga dudani wakhal khanba henman khibana tungani fawba kauraba mali thengsilakpadudagi tumba themlagi khanna tapna hiptharakli adubu uri faklangduda tariba nipidugi sakphamaduna mabu sangtrik yenglambadu yengba ngamdraduna suliba fidu makok yauna singkhatlaga lairi khanghaudi saphu amaga loinana fi aduga punna makhongdu paiduna singtharakiba tumlamba kunjodo afing afai oina tumlambadagi longna haugalai madudagidi karisu khanthaba tauda magi phone do lauduna number amada call tauri paima laktrabaduda kanaroi khanduna makha tana taurudre masu masadadi asum laita adwa hengalai kari maram laibagi damaktano kunjogi punsida kanagumba mana asumna ohelakliba asumdasu phone ama lakhibagi makholdo haifeti tahoduna tamphasu tumlambadagi hawalaklaga nakalgi table mathakta laiba phone duda kananu khanni yengli number khangdaba oirambadudha masu karisu khandana amuk tumthagi tawrine mana tumliba famungi kangthol adumakki makhadudagi kanagomba mana murum sonbagi makhollama tarkhirami matawduda tumnu lairiba magi nipabu kawrei masu tamalaktrabaduda famungdudagi kumtharaklaga masadu yamna wana kana laigi khanna nontharaga yenglakpadadi mamit mana chap yongi pibam kairabini piyama kankama khaduda sansaduna lairambadagi mangoda yengai matam sida tamphadi ima haidana lauramlaga khudakta gyana dumak mangre no ngale ayuk angan baduda laisimi sunga phaba chatnabani haidana hanagi matawgumna punanaba mapot machai singdo sumangduda loisinjari tombina saluro ngasidine saktu idawna oina loisinbiram lage laisimbisu ai hore laklaga thongasu yani idaw ngasidi phisu lawba sakadabanina ngana sum laklani tombina nangi thabak to loiraga ne tapna dum laksharoko idaw sum tawam lage laisimbisu hoi hairam laga chatkre amaromdana numit asimadi thawbasu thabak sa thoklamdi ngarangi thawdoktudagi magi nupibu senaduna lairi tamphasu tapna gyal lakli akoi baduda hanna kana lege haidana hanna yengli thawbana gyan tarabro kaidorage nangbo tamphasu roi kaioi tawduna hairi nipi yama nipi handak marak magi nupi ki honglakliba mawong asida kaidawa yauraba sanu khandana pakhatba phaurakli thawbana kanano nipi haibo kanasu leitena sisi tapna hogatlaga ne sida pham kangthol du da nga duna phamalli hauksik te tamphado gyan tana wa hairakli tamphana thabak selaroidra ngasidi thawbana ado ai makhadane nangi sanaba khara lawrukhigi ngihak leiramuko tampha sumangak to nomli thawba sumakha kumkri
Gyan tada mangona tawrakliba singdo singnaba wakhal lamana khalauri masu. Somdana nganbasu laisembina nga phariba mafam aduda laklaga mayam tawribadu yengduna lairi. Mabu ubada laikai mamanabi aduna laknaduna hairei. Nipiduna Laisembi biyama naraibok onthokna phaidako mi masadia. Laisembina Karibono Nupiduna Nganbase nangudrabadi laiba ngamdraba malene asaidigi mana sida lairise. Laisembi su nganba lai haibado khangba nattabanina onthokna yengai. Ore hangal anda chattuna lairibado. Masu kumpam khangde ikaiduna nokfeti tawrai. Nupi aduna noktuna wabu waram lanine kuirene mana lairisa. Matang saba haidoribra matamnadi thengzilakpaduda masu loisellagi hairamlaga kakhalai. Nganba sulep lambadagi magi manakta laktuna hayakli. Nganbana loirabro. Laisembisu loire. Nganbana lao halasedudi. Laisembi satna Kari lairage sida lakladia. Nganbana imana siya lauruso haiduna lakpani. Aduda nang lairambaduda sanglaba. Laisembisu mangonda munna amuk tangdi yengai wadi amata hayrakti. Nganbana nangbu ngasi philaw wasatkani haibadaina. Nathanda satpa yaduribro. Laisembina yaniye horel nungthil talakta oina laurage tawbani. Wari sana thongdo sulanduna satki. Nganbasu laisembi thinbiruraba matungda mayumda halai. Machana sanglakpadu ubada mamana hairakli. Mani laimana. Isa ibungo handi halakledana. Ngasai no nganbadagi satkibado hausikta halakli basibu karomda satpirubano. Seldu bu kamaina tawre. Nganbana as ima khuratunga inega leihogdeda. Mani laimana onthokna sunna sinthi khreda moisa. Aduga nangna hausikta halakli sina karigino. Napana yamna hanglambani ngasai. Nangko haibidi haini. Nganbana Pigandre hairabadi karigi pirino. Aidi mathang sepangamoiko amuk hana hairakan noidum chatlaga lawjaw. Makhongdu gam thangduna imung adomda sangki. Mani laimana kayadano yengune. Nakalamaromdana thongdu yoramdaida lairiba kaithil machaduda ensang yolibi ahal nupi anikak wari saduna lairi. Thabana Isya handak sahigibu khulgi lai harauni haibro. Binana khangdene amuk harauni hai amukna harauroi hai. Thabana handaka tharabadi sahi ahum sukna khulgi lai se harau mathoi kaba phangaroido. Kari karamba isorgi nongdam kol laibagino akhang ahi singna haraubaga ayaba pidribro. Binana matam koina lepluragane amuk harauba haibase thawoidabadi yaroi. Maramdi khulsida mai mayai kanba lai kayama mathi phongduna leiramgadoribani. Thabana adubuni ise aroibagi haraubadugi laibaudugi kananabu ngamdoribanoda amuksu khallibani. Yaroi hai yaroi hairamba thabaktuna karisu tawda karamna yakribano haidana. Binana Madumadine mayam loina ngaknaribani. Angang karanadi laibau piriba amaibiyadun oidaba ngangi haidana amuk hanna. Mathangi haraubadadi madugi maibidon neklagumsi hainakrabani. Tanjaduda miyoyama put laiba lakpadagi sanaramliba wari adu loisinduna mathawamuk tawkri. Mafamsidagi kari karama waribu lairigaba. Somdana tampado ngasaidigi pamungduda hippoi ngaboi tawduna lairamban. Madudagi khangaudana mabuk adu kanna narai. Magi nipabu yamna wana kaurai. Thawbasu taraduna sangai. Ipa pakhatna masu adu aida ngayhak sum lairambadagi tamphagi matawdu yengba ngamsilaktri. Masado kanna haiba horai. Kanaroi khandana hospital da pukhatkre. Hospital hek yawbaga doctor na operation tawnaba haibadagi tamphasu manungda pusenkri.
Thawdi tawfam khangda mirol su leizetabaga matha saba haibadu oiri. Madugi mathakta pakhatpa amasu yauribani. Pung khara leiraga nurse ama angang ama pamduna thorakli. Nurse ni pi aduna se angang nupi masak phajaba ma phangle. Angang dubu launa hairakli pakhatpa khonchel amada thawbana mamadi. Nurse tuna mama su karisu tawdre ngaihak leiraga puthoraklani hairamlaga changkhri masu. Thawbadi hairam liba wadu taraga harauba amaga loinana nokfet tawduna tumliba angang dubu nungsina yengsari. Masigi matung mafam aduda nongini leiramle hairaga mayumda amuk halaktuna leire makhoisu. Hapta ama fawbadi hausinkrabani. Laisembbisu mathau silladuna phi saba fawba ngamdraduna leiramani. Ngasidi ngaihak saragi khalladuna magi fisha konduda famduna leiri. Phi sabadi natti haukraba thawdok amabu ningsingduna leiri. Laisembina mathangdadi masuse khara ingba ama oina hause handakidi nahagi oina tawre. Nipiduna aisu khalibani angang ahal loina makna yagadaba ama oina haugi haiduna. Laisembina handaki siga pulladi aikoyanigi seldo kharadi helaklani ko. Nipi aduna tapna laisembia aikoyani punsigi kaina roisiko. Wakhaldo khanna makhut ani aduna mamaido amuktang punna nanthare hairaga sor asangma khondokli masilda su hairi. Hairam liba wadasu ngakpa ngamda nangdi satreko. Mafam kadaidano nangna leiriba sibo. Nangi mari makhongsu khangba ngamdre aidi. Ashomdana numit kharani adudi karisu tawraktrabani. Tamphasu masa apikpadubu sumlamduna mapalda phawba ningtha singdo lausilure hairaga sangmakpada angakpani. Famung mathakta leihauba angang adu leiramdri. Masu pakhatna thiringai tanjadudani angangdo nausum leiriba adomdigi kaplakliba. Adomda laktuna macha apikpadu pamkhat piduna thembiri. Mahaki masada wahang pumana yomlabani. Kari karam tauna mafama somda leiram libano haidana. Somda su numit asimadi laikai ani asida sitliba hawa nungsito nahan makaigi iman manadaba amagumna. Lairiba kunja singadugi masada phauri. Sandiagi matamaduda taying silama malang basu khangamdraba maisa amagi matau oina tauri. Mahusha lairi mina piba prakitigi fazba kaya adubuna thairamduna amuwa nongi mapaina thawai kaya ama lauragi haibagi matagumna yakna khongri. Mafamdo angakpa amagi masakni kari karama numitpu oirigaba. Yum madugi maning oirapna lairiba inkhol macha aduda masu mapu ani adusu thabak tawduna lairi. Karigino khangde masa aduda nahan makhaiga manadaba haingamdaba ihulgumba amadi phawbugumna tawri. Tombina isu thoibia ngasi sibu kari numitno. Laisembina laibak pokpani. Tombina nungsi tagadaba mali loisila siro nangbo. Laisembina hayang oina tawrasido. Tombina matang busare padigo marududi hunselam lasiko. Laisembisu hoi hairi makhoini ni heksang hibaga adia thakta thingkatuna lairamba nongdusu haithaba horakli. Matamnadi khanghobanati nong asina khara patharaka matam aduda numidangi matamamu oiraktuna mani lai madu sak thongduna lairi. Nganbasu sak sangduda lairi. Mani lai mana kaidore ngasidi isase gyan yam tana ukreda sak sabada natana nongmata sakhumsida sangjedabani napana karomda laikhre. Nganbana ima pabung sibu hantak marak kaidobu yauge.
nahan makhayga iman manadi mani laymana ay shukhali bani kari taurabano haidana apunaba amana pubugumna taurabani ngan bana haujikshu ungduna phamori bani mani laymana chalo ay ko na hanglage sak sana bane napado kaururo ima sak thiram lage ngan basu hairam laga thokre ngai haki matungda sak ising sana ba loiraga mi pumba tumna himna khraba matam madudan hanagi matawum ngasi sukunjogi manglanda masak mung lofam khangdrabani piyado amuk laktuna hairi nipiduna ngasi sini nakhoi ningba thungkhiba nimitto natra nakhoi budi aina lemna tharoi pumnamak pusu kaina hanbagi nakhoi su kaina hankani hikna amuk su kablai akiba magi masakni tapna sangsilaktuna ikhintana thallaba makhut aduna magi saramabadu da thamlaktuna laksin bahori tawragliba matawuda shor honba warakladuna nakal da lairamba pot ama lamtuna masa ngak thoksanana ba haidana makhut adu thangkalai adu nupi aduna ta pharak padagi pairamba pot to sulai mai da taki madudagi ngamjaba thauna puthokthuna aroiba oina nipi adu inthorei matam madudadi masu tapna gyan lakli mahakta sengna akiba haibadu oiri dauriba matawtuda sumta sinduna phamlambadagi wakhalama laktuna manakta lairamba che amada kari no khara iraduna machani pagi kaduda kari gumbama haigi khanna hagatuna changkhira somda suadu mangai tampha suma tang sana mikap thoglak pa khaibudan mami to haiphet pangi tauna mathaktu de yengroi ore kangkhal tugi mathakta masammana pharabi I thangdrabi ngorok ngobini piyamana makhoi bu yengtuna tonglaga leirambado akiba pakhat pa amaga loinana kanna laure konjel duda macha apikpadu su khangladuna kanna kadakli thawu sumi kap thoglai kapliba macha du fawba lakhattaba makhai kangthol machi edu ta sinduna leiramli tamphado angang du hana pangkhatuna tamphabu amuk masa nomduna kauri amuk ithak thakatna tarang amada leirambani piyedu su magi mapuroibana thenglakpaduda khangladuna tonglomda haiphet halli shorama pi holaduna hairi tamphana ai hoksi nipiyama sida makhadi tarakti thawbasu magi nupina tatna haiba nipiyama haiba sikanabu oiribano khanduna singnana tamphade yengli ahingaduda mama machani na tawriba matawodo masu khanpham khangdri oiriba mungsida mana karamna yummasi thadokuna satkani khallubada wadaba sungamdi thawbana sese karisu tawdi kanamta laiteko gyan tana pothana batawro haiduna magi nupigi makokta tapna nan thabiri mai haki matungda tumthakhrabatuda angangdubu amuk pamduna sumbiba oina kaduda sinba thungna chali mahakta sengna laitapam khangdaba haibadu oiri amuksu pikliba machadubu yengduna mapi tarakli nakala maromdana ayu angan baduda ngan basu karigino khangdi laisimbibu unagi khanna thuna yangna lakli thonga duda leptuna sumyeng lambadagi laiba uraktrabaduda kari upai tawduna unasige haiduna tawringai matang sana anganga makhak makutta chana bakhara paiduna laklibada uri ngan bana ibungo kariguma matahangi anganga duna kai haigi haino ngan bana sida nipi ama laibado khangbra adudo nang amuktang kauthorakiro aigi se athuba magini angang aduna o se lai sembiro ngan basu haibugumna mangak nomni hoi ai kauthopirake sankre angang adusu ikan kanadana amuk thorak laga hairi hairam labane
Hairamlaga sanaba yauba khawdu haiduna chatkre angandusu. Tungda mangda laisimbisu kanano khanna thoraktuna konthonga duda leplaga haipet chepthaduna yengai. Nganba oirambaduda kayorabano khanduna mana lepliba domda lakli. Laisimina kai wadu haibaga nangde marak fathatki. Mana haining libaduda hairei. Nganbana hayeng aikoini thabak ama chataba yadri. Nangi thabak leirasu hayengi oindi leplo. Tangai padabani aina hairisi. Laisimina kadaida. Nganbana madu hanglano karangana chatnaba tausi. Pung tara adwaida ay ngairamlagi. Laisimbi gyan tada. Hoi. Nganbana adudi aisu chatlagi. Hayeng thingrasi ko. Si hairamlaga chatkre masu. Nahan makhaiga manadaba mawngduda karigumba amadi leiramlagani khanna masu. Maramdi nganbagi ngasigi sakphamdo hanagi iman manadi. Amabu oire khanna yumlomda changkre masu. Tombina kadaida chatluribano nangbo aina kauba tadi haidana khallibani. Laisembina Phungga lomda thoklubani mi ama kauba mali haidana aikhoida natlamdre thangnabagida oira mali. Tombina nangsu ngasi sathokadaba laitre hairabanina ne horendi inkolgi thabakto loisinaba tawrasi. Laisembisu hoi ado idhau hayengse ai lang khara watpagi lawgadaba lai adugi amukta chatlugi. Tombina hoi Darkar lairabadina chatpa tabani. Nangbu nathanda chatpa yagadro. Laisembina yani idau amaromda mapabu yamna ki hangoina chatlamba mahakna. Mabu ubada yamna hainadaba tukachaba ama oina phaurakli. Nan makai sathukluraga hanjelakpada mapa lairamlabadi khaukta khara chabani. Adubu ngasidi mangolduda phamlibadu phauba hanna yenglamdana shaumamaga loina changki. Kunjosu khangi machagi matawado karibudi hairuni mathanta waraujaba nattana. Ashumna numit asimadi imung ngasi mana manil amata naidana haujinkre. Mathangi numittuda haina khiba matamdo chapchana thorakli. Laisembisu salamdaiduda amuk tangdi thongadom da yenglammi nganba masu. Gari manungdani. Laisembina kadaidano chatawriba sibo. Nganbasu khumlakpa tawdi magi thawfam thokpa adumak thawri garido. Laisembi sumleptana hangsilakpadudadi masu tapna hairei. Nganbana nangbu natagi mapau taningi haibadaina. Laisembi yamna harauna hairakli. Asengbagiro madi kadaida laige. Nganbana tapna Khangingbra. Laisembina harauba nungaiba magal loinana. Khangningi. Nganbasu mamangi ahing adugi warido lirakli. Tumnuna lairambadagi mapagi pakatpa khoncheladuna kaurakpaduda kaidorabano haidana haugalakpani masu. Nganbana kaidore pabung. Konjo ipa pakat ibungo ay ngasidi kariyuma mahaigi. Matam ko'y nalotsinuna tamlabadi pom namakki magnabo iraklagani. Nganbana kari karambawano pabung. Konjo na ay nalaisembibu yung sige mau oiba karigidamak pamdribano haibadugi maram ngasidi hairagi. Nganba yamna langtakna na mapada yengnuna lay. Mana yung masida laklabadi. Nong manatraga nongmadi wari pumba kangkragani kanbagini. Siyal tapu pamnuba aina migi punsibudi karisu laytana kallubani. Adubu ngasidi madugi maisu itanda panglagani haiba ay kanglay. Nganbana karibano pabung. Konjo na aduk nungsina na laysirama marup anigi matawdubo ay ko'y na kainahan kibani. Amuk handa sulaglaroy makoy na ngay ibamahag ato. Mga itaway dudi ngasi sumafam duda lingda na layri. Ngan ba't sing na hay ba sibo?
Kunjona, aduk nungsinan na laisiramba, marup anigi matawdubo, ay koy na kay na hankibani. Amuk han na sulak laroy, makoy na nga iriba. Mahagado, magitaway do di nga sisyo, mafamado da liyang do na layri. Ngan ba singna na, ha, hayri ba sibo? Kunjona, sumi, nipi masyado kula ni sigitay na pamuoy riba, tungdo da mahaki punsi loy kri. Layrol chan kri. Sap yung na tarang amadalay kri. Ngan ba to? Ay namagi aroy ba to suayan kiban. Nahan makailot no nalaklabas yu, nga siti ka na abos yu kiraroy. Asing ba asyong ba to gitamak mayamang da fungdok lamdo na, ay ipon sidi awa from da takrabas yu yari. Wa matangang kidri ngan ba di, matsagi mataw do buyeng to na amok syu hayrakli. Kunjo na. Dasing nakaram na thokhiba no haibadu di ay sukhangdi ay nakhangliba di mahaki aroy pamikup adu tani nakoy na madugi asing amari makong adu khanglaba di maside yauriba miyoy asigi manakta sattu na hangiloro hayraga nga saimana che amade irakhiba singdu putorak tuna pirai pum namaki marudi mahakni mahakna loy na sinbani ashum na kaduda ngayak layram le hayraga tumina hogatuna thokri ngan ba shoot of from Kangdale Hori. Wari do lina kaptun layram ni masu. Nipa oira basu kang mangamdraba mali. Laysim bisu nung nasawa murti yamagum na laikri. Nung mati halakini kan na wana ngay siya na mamahakatuna. Punsigi amok han na halak laroy kang lakamikop asidadi. Awa bagi hayni ngay laytraba haibada oiri. Asawa pinda ba amagan loy na na siya do da iri wa misak ado. Kanano kan na ngan badagi laure hayraga hangtok tu ni yengli. Amok kahin ang ngak ba haibado su oikri, lay simbidi. Tazi dabang ngak ba na aseng ba oirak ba sila di tay na famsuk hangda siyedo ta sindu na konjel tok na kablakli. Maramdi, maduda iri ba misagado mahak sukhangi. Tiyam laba suka na roy kallado na ngan ba sukari su hayrudri. Nakalamarom dana, wari pumba hausikti kanagi mafamdasu kari sulot ki kandraduna. Kunjodo, magi nupibo kauduna, thokhiba thaudok tungi wari pumba liraduna kangali. Machada haikriba singadasu loina tamli. Punsida amuk hannasu halaglaroida ba matamadupo, hausik masada matannada ninda tausari. Masagi maraladusu masana yazari ngasidi. Manilay masu machagi bu wagadra maki mapuroy bagi bu khangadra phatte khanglabasu nipi oibi kanana bu magi mapuroy badu awa from the karam na langsan ngani khanpham tafum amata khangdri adubu wa machet amata di ngangdi hogatuna tuminna chatkre magi nupigi ahongo matawodu kunjosu sak na yengduna lehori yung madugi manungda asum na sumlay silabadi wakallado laytafam kanglaroy kanbadagi thoglakduna makhong na buwa maykay talakli tombisu mamangi thaudok singadudagi layta na layba ngamdraduna masubu okpigi kanna tapna thoglakpani karomdagi no khangdi anido hek thengsinay tombina kunjo kuireda inaudi ukhidaba pau isu ita tana khidredo Kamay na taurige na nang ba? Kunjo mara layra ba amagumna mamayo hut laydo na khangli. Tada, nungayri hay batay. Tombina, nung sidra, ahal matam oy silak pa siya. Naha oy ringi matam madudi amok hannasu halak laroy ni ko. Kunjo na, hoy tada bu karom chapigi hay riban. Tombina, karisu sa loyda. Isunu pido kay thiel satkibani. Halaka matam oiri haidana shumiyeng ba thoglak libani. Swai laukri kunjodo karisu khangdaba amagi mataw gum hanglakli. Kunjona hayri sinaditada hausik phauba nipi masadugi imong manungna magi damak karisu yengaktrabra. Tombina karibu hayuni mama matana pokba phauba nungsinadraba matamasida. Lamlan mamakoy ki marakta nupi macha na karam na punsi leluni. Mapanaw na kaina krabasu mamado na mitop adu da mayong palam drabadi harasu sa parang badaban.
Ishwara mana mamadasu lausinbikredo. Ahing aduda nupi masa mana silaktuna thokhiba ngasisu ay kautri. Konjona aduna di tada nipi masado mafam asida sum laiba taribra. Tombina igi mittadi makoy anigi marakta khenaba karisu laiti. Maray baktiba haibadoni makoy ani nganna mama mapasu kainakredo. Adugi sumatakta aduk nungsina na laizaramba makoy anibu karegi damak haidok na halibano. Aigi isu adusu mafam marang adumak kamkidre. Konjona adu tada aigi kalibawa adusu haibangamdre. Tombina hayune kari haigi haibano nangbo. Konjo machildo thoklakpa amakomi. Aise yumadom da thabak amalehui amukta chacharukhigi. Tombina hoi hoi chaluro aisu thongaldo oina ngaibirurage. Magi mayum tamna hanakre ahal anido. Ngasai satkhiba makoy anisu halaktuna laisembibu thinbiramlaba matungda nganbasu amuk hankri. Laisembi wari adu lotki hairabasu madugi kanabana kari. Tamthokpa thoklagana madaugi punsina kari oiba haiba aniya sige langdaida wakhal thokrebi haibada oi. Masitani magi wakhalda khanduna lairibasi. Matang sabada hairege haibasimadi khanduna numidang sak ising toklaba matungda laisimidu madaugi manakta laktuna khonjel tanik wari singadubu mana khangma makhai loinamak tamthorai. Tombi di karibu hairuni mahagni hingnuna laibagi kanafam laitre haiduna mathanta khalai. Tombina haujik aina kanagi damak punsi silin kigani hingmagi mahausu yautri mamal su laitre nakoi pum namaki natung ilak panattana atopa pambay laitre. Tasing na kapli tombi do laisimbi kapning badu phajanduna wana hairi. Adum na hariganu idaw laitrabadi aidi kanaga laihogani mifatta singadugi marakta punsi supa laigadabagi saruk aisu itagi tung inkraki. Tombi su makhut aduna laisimigi makukta nungsina nanthabiduna hairi. Angaubiya isugide idaw lairibasidi masi nangi asengba yumni garigi adum na khalibano. Nungaiba paudi nattabanina makhasum sangtharabadi afaba oyaroi khanna laisembisu madobu pothanabagidamaktani haidana phamdu sembiramlaba matungda masu magi kada lagi. Lairiba upudubu hangduna photo ama puthoraklaga phamung mathaktuda thamli. Photo du tariba makhoi anigi sakphamdu asum munna yengduna lairamle hairaga ningsingba helaktuna masildusu makhutna khumjinduna kanana takhini matagum phajinduna kaplakli. Maki awabadubu ubigadaba misak adude chatkri. Mapi nauba nupi asibu kanana thimjinbigani. Thienglaga magi awabadudi asum helakli. Asumdana thiengsilakpa oibana mafamdusu isiksi. Sumna tangi kadugi faglangduda theliba garigi kataduna setpagi makholadudani mafam aduda nenduna lairibasi. Yumsida lairiba hui aduna kappagi khonjeldu tarakpada manak nakpada laiba hui sing aduna haunarubu tauda namnamak kapnarakli. Masina isiksik na laisarama mafam adudi thugaibagumna thoklari. Makhagi sumanga domdagi nipidugi khonjelduna mahaki maming tabu tattana kaurakli. Tarang amada haugalagtuna tamphasu thonga domda yengtuna lairi. Makhong aduna di mabu thangkhinu haibagi matagumna masada phauri. Adubu wakhalna khangning henankibana adumak tapna sangsilaktuna thonga hangduna thoglakpada mathak adudagi uri. Thabalgi mangala aduda masakti uda pungning sumaningai oiraba matawaduga loinana mahakpu laklo haidana makhut khattuna lairambado.
Sum yenglambadagi gyan tada nokfet tawduna masu mafamdudagi song thagadawagi makhong namado hit hangdorakpaga. Kablakliba machagi khoncheladuna mabu khamlakli. Gyan tarakpada kamdawna mafamasida layramlibano haidana mathanda wahang hangjari. Hai fiti khanjanana makhadi yenglubadadi khangpre khangna tunghalli. Magi machanupi adubu khangem phammaduda thamduna garino khangdaba mami mayamga loinaduna nipi ama khakna koisillaga sanaduna lairibadu. Angang adusu hit hikna kapli. Yengma ngamda thong adu lonsilamnaga kaptuna lairiba macha adubu laukhattuna thembiri. Wakhaldasu khalli. Tawseruba thabak aduna pumnamaksi ohenmaniko. Lanjadraba icham chamjaba misak amabu karisu laitana khallubagi mahaidi pumnamak phangba tabani. Nangsu warabasu wana matam adudadi ngaiduna layuko. Ahing adusu wana nong tabu ngalabadi khanna mama machadu leli. Nong hik nganbaga nahan makai thabak amagi yum thadokduna chatluba thawbasu thunglari. Namit kharani machadubu uba fangludrabanina angang dubu pamduna phamungduda famduna lairi. Ampha sumagi mathau singadubu loisilamlaga sanglakle hairaga phamung machi aduda phamlai. Mapa masagi matawaduda thawai tana yengli. Adubu amuksu sakpam hanjan khiduna lotpagi kanafam leitraba wasingdo magi nipada tapna haiba horakli. Tamphana ai kainom ta haigi. Thauba macha aduda yengna. Hayo. Tamphana. Masibu oithokpa yaribra. Asengbadu gidamaktani. Thaubana. Kaino nangna wahai haibadaina. Tampha tapna dumak hanglakli. Wahangama ahanba oina. Iri kombi haibasi kanano. Koktagi ton fauba tu sumkiba khangaudi. Angang tu yenglambadu tamphada mitfam thamduna amuktang yengai thaubasu. Amuksu hanjanna hangai tamphana. Iri kombi hairibani pise kanano. Thaubana ai khangdi kanabunu. Thausadana magi tawfam thokpa ama tawduna lai. Khangli magi nipagi matawdu uraga phumnamak achumba oiragani haidana. Kaptuna magi nipagi makhut adubu machanupidugi makokta thamanduna hairi. Tamphana. Iri kumbi hairiba nipise khangdi haidana amukta hayo. Thauba makhut adubu fat satokhiduna tangak yengduna lai. Tamphadi kaplabasu magi wahangdugi paukhum ngai. Matawdu khangladuna thaubasu tapna paukhum pirai. Thaubana. Haigi punsigi ahanba khangna zakhiba misakni. Tamphana. Haujikti kadomda satkraba kadaida lahiriba. Tasengna khumpham khangdre thaubado nong mata wahang asi hanglakani haiba thajarudabani. Adubu ngasidi hanglakli. Matam madudadi mahaksu singakhibani. Tampha khumlak mandrabaduda mapuroibabu yengduna. Wahang asigi paukhumdi punsigi oina layaroi asinatra. Thauba ngakpana kham thengkri. Mataw karamna warol pumba khanglam libano haidana. Nangdi mataw karamna. Tampha asyama minoka manoktuna. Madu tabu tarabadi haidana ngairibani. Angakpani ko na koise. Nasagi oijaba kharagi damak miyamagi punsidi karisu laitana khanba. Thaubana. Kanana nangonda madugi pauti tami. Tamphana. Haujiksu nang lotki khalibra. Kunjo mahakna pumnamak haibani. Thaubana kari. Mama kunjo na mafamasida laklamduna wari pumba hairamliba. Tamphana. Nati. Kunjo masamak na dinati. Mahaki machani pagal loina nipi yamaga nong malakduna. Mapana hairakpa singadu pumnamak tamlamani. Thauba nipi ama haibaduda kanano khangning na hangla imasu. Nupi haibadi kanano. Tamphana.
iri khombi gi mama nabi lai sembi nong manang na yum masida lai tringai manung dani si hairaga numit tu da makhoi ani laklambagi wari du lirai mangol du da angang du bu naushum du da haptuna makhut ani na haiphesu haibiduna tumba themlingai matam du dani thonga lomdagi nipa amaga nipi amaga sanglaktuna hangai ngan bana kariguma mat hangjage ba tamphasu o kana hangbi bano ngan bana thaubu hoigi yumsibo tamphana mani sidani karigi oirabano ngan bana masadi leibibra tamphana madi thabak amagi satkhiba numit nini sure kari hagi haibano aingonda sum hairam labasu yani makhoi ani su haiphet yengnai ngan bana adudi itaima karama matamda lakani haiba khangbibra tamphana adudi sabsaba aisu haiba ngamdre haidadi hairam lagi khanna hairei ngan basu itaima aikhoi sulam silapaga sathok sasin tawbada khitang khudong sadaba aikhoi na laklinga sida wari mata tana jagi haibabu tamphana ihe aisu bab oirudre lao kakhalao manung sanglagane sanarasi nipi sigi matawodubu adumak yengna lai sembidi mitkup sida matabu ningsingai manung aduda sanglaga sofa aduda family makhoi anisu tamphasu lairiba mi singaduda sa purakna ba hairam laga masu makhoina family baduga mayuk nana phamai tamphana karitana seba ibungoga ibi magana lakbabo ngan bana itaima ai khoi se arapa khulama dagini ai gi ming na ngan ba aduga magi na lai sembi ibani na lak lebase wari ama khakki langla langjina do thiba lakshabani tamphana kari karamba wari ngan bana ai khoi khulgi ichanama mafam khangna adumak mangkri ngasidagi sahi ahum longi mamang dagini adubu khangaudana mak thiba khangkhiri badugi maram ngasidi khangli khanglapa mikup asida mahakisu aroiba oiduna leiramli hairaga mapana hairakiba pumba amata sithadana tamli maram asigi damaktani ai khoina lakshari basi tamphadi oiriba matawodo karino haidana manglaga laikri ngayhak leiraga wakhal munna khallaba matungda gyan tarak laduna makhoi akuppa marolada loinamak hanglaga hairakli tamphana nakhoi kari suwagano maduna achumba asengba oirabadi aina nakhoi gi mating soidana pangani mafamduda aikhoi soidana laklaga wari pumba mayamda khangangani ngasai makhai wa nganglamdaba nipi adusu kaptuna hairei laisembina iche aikhoi gi mateng amukta pangwiyo tamphana soidana lakani sebungo aigi number ni nakhoi gi su number ama piramo hayeng aina laklamdai da hairak lagi ngan bana iyamna nungai jeri itaima ai khoi su hayeng ai duna lai jeram lagi lai simbina adu di se ai khoi amuk shaluki gi tampha su hoi ashum na makhoi ni su satkirami wari asili ba loirak pada thauba na magi nupi da hanglai thauba sor sang hontok laga ha nang hausik pamli basina kari tampha su haigi khalama wadu macha nupi du de yengladuna amuk sumunna khalai mama mapa anina punna nawruk nawkon bitraba macha du karamna nungaina laigani mara lai setraba angang sibudi mara ibaktian badi pamti phate khanglabasu mahak pum namak macha gi khallaga khangligi khalli Piendaba pum namak lot chinduna ashimade haire imahaksu tamphana mafamduda chattuna lairiba khunja singadogi mangmaktada thokriba oikriba wari pumba khanganba pami thaubana phare ai satkani soidana lotuna lakliba aron Maikhum masibu khulladugi miyam mangda soidana hangtokani mapukningda singnarambadudi khajiktang kokuguna tausai tamphasu ashomda suwari adu hek khanglaka mikuptagi tombidi madugi laiman oiduna talai
ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯖꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯐꯝꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯙꯧ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯣꯡꯕꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯁꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯃꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯏꯙꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯁꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯙꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯄꯪꯁꯣꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯏꯔꯤꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯈꯟꯖꯥꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯡ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯂꯒꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯨꯡ 4 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯝꯂꯒꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯔ akiba haibadugi mahutta nipi aduna kaplibado makhoi mashal hainari kayada nungsina kaplibanone kanabu oirigaba karigumba kharadi lairi haiba kunja singadu sumasa masana singnazai thong asida kanagumba magi thawaya masu lairi haidana kunja singaduna ninfu ngangnaribani adubu thawayadunadi kanamabu ngasi phauba aki akhang kharadi pirabasu madumakna miyoi singadugi mangnabadi khak tawraktri nongdam amagi nongdam kholbu ngamnamak ngaiduna lainari mipum khudingi samamnabasu ngasidi kokhallagi khalla mali nongshu tapna ngalakli
Thabai inkang pumba loinaraba matungda matai manau anido magi loisan phamthokpa loisinari ngaihak leibaga magi nupana tauribado yengduna hairi tamphana achumba asengba adutani aina khanginglibasu karigumba amatta arotba thamda asengba dum haibiyo loisinba loiraduna adumak thokre madi magi nupigi maong adu pumnamak khangi masu adubu wamatadi haidi haina bagi thaunasu leitri matau sina mara leire haibasu adumak taksari pung kharagi matung makoisu mafamaduda thunglarami gari dugi pikliba machabu pamduna kumtharaklaga akoibaduda amuktang yengai nahan makai leitadana leinaramba wakhallado taing lawgum khanjai nakaldagi kaurai itaima yaubirakledana tamphana hoi bungo nganbana somda sangla sitaima hairaga laikai mandop oina leiriba adomda lakli lakna gari dugi manakte leptuna leihoriba thaubada asau miteng amana yenglammi masu thauba sukuirabagi matung lakpa oibana mafam adubu adumak yengduna leiri mitkop sida ningsinglai adungai iri khombiga maga ahanba thengakhiba nimitto nungsu tha oibana nongshu adumak leptana tari kari masa thauduna lakpa oibana nongduna kansilakpadudadi yaroi khanna mafam chaba ma yengduna khamli phana kuire mana asumna leptuna leiri basi nongdu su lepa kauba leite tawfam khangda phone du puthoktuna kari no yengli nakalladuda mi amana srot tawbagi makhola matarki thoini yengseluba tawdi masu adu khangaudi nipi amagi itap tappa khonjelda hakthi khankibagi makhola duda yenglakpani makuk aduda yeliba kugit adu sulokthokuna ningdu yaina sanglaba achorba masamadu haifit taithokli fi aduna makhwangduda tongol amasu yali matawadu nga phaba chatluba oigani tonglomdagi ubani mapum phana ubadi natti madudagi kari khallurabanu khangdi nipi duda sangsinduna hangloi thaubana nga kayam pharagi khara leijaba yagadra khonjelduda nipi adusu ikhang yengai madi mi lei haibata sengna khangdabanina nupa adudi tarang amada laikri purnima thajgum taing la sapham maduda khuchengi oiba yaksin taisinba amatta yaudana koyaunaraban mamit ani aduna tathak mangonda yengpadudadi silamba nungsit adu fauba chaplepugum khankri kuina adumna laibadi yadabanina hangkiba wahang adu amukshu hangli khonjel aduda nipi adusu ikhang yengai nipi aduna tapna ngasi yamdre ngasigidi khudong sagadaba mandre si hairaga sangtapdudagi tapna thokri kuina leithaba pamdraduna nipa masu anam kanba matau uttuna tanaraklaga hangai amukshu thaubana amukta ngai bikhoba isangi mingdo haibiramba yagadra makha sum taraklagani khanna karimata lokthok lokoi leita puksel iting tingzabi nipi adusu achumba pakum adumak pirai nipi duna iri khombi adudi ayamuk chachakragi hairamlaga thona yangna chat tawduna chatkri thauba machilda iri khombi haidana mathanda mamo nokna sonjai taibang phauna machilda su iri haiduna su kauthokri masu wakhallado ngayak ingtha halaba matungda tamphana sangkhiba domda laktuna changai tombi lai sembi kunjo mani laima nganba tamphaga loina na lairami kunja singdi kaya laknaramdri haina khiba pungsing yaudribana tawribradi khangdi mabu changlakpu ubada lai sembidi ningamdabagi piranga masintharakli thawbasu makhoi tamna sangbada khauktak sai masu tapna sanglakpana kunjogi nakalda phamlai
Masigi matungda mi ama lak ani lak taubadagi pungkhai muk laibadagi di mafamdo mi na pung tan kri. Kulsida lairiba miyoi pumnamak shuna lakpadi nati. Ngarang nganba na matang pau sin kibadagi langla langsin khangna lairiba iri khombigi wari bu khaningba mawo nungsibiba miyoi ngaktani laklibasi. Lakliba miya madubu uraga nipidugi magunsu adumak khangba ngammi tamphasu. Mayam shuna tilliriba dudadi phamlamba kunjodo hawalaktuna wa hawdokpu oina haiba horai. Kunjona lakpiriba mayamgi mafamda matam sangna lotuna laklaba karigum wa mata haisaki. Madudi ngasi mayamna magi mari makhong khangba ngamda lairiba iri khombi hairiba nipi macha se taibang ngasida amuk hanna laklaroi. Kari maram gidamak mayam pumnamak ningsingbiribra adungai kulgi lai haraubada amai biduna phaurakhiba laibaudo sanu ningol amabu haplabadi loisandana lairiba thong ase loisinma ngamgani haidana laibau pikhibado maram asidagi kul ania sigi taina pham oiriba thong asimakteda maki aroibasu oikribani. Magi waduda miyam pumnamak ingangakli. Pumnamak achumba oigani haibasu thajanari. Kunjosu makhadu maktarakli. Madu pumnamak aina ohenkibani. Tasengbadi mahaki aroiba matam maduda aina miyoibagi minungsi haibadu lairamlabadi. Ngasi oiba matausi oiramloi. Wakal mangduna lairabasu mahak tapna gyandi laki. Adubu selgi mayai na mikup aduda angangdugi mga kisamda ay na tauri konggoy laksin kibani. Makura madol ama oina alama oina minungsi laitraba aibo haujikti miyam na pining maserak adubu pibada isa na yana lauseraki. Maru luktaduna laikri. Masigi matungda haunaruba tauda taubasu adumak haugalaktuna karimata lota masada taunga magaloinana makhata ba wari adu lirakli. Taubana mayamna makhata na khangningliba pumba ay haisaki. Sumi mama kunjona haiba iri khombigi punsi lamakhangda loikri. Pumnamaki marudi ainani aina pumnamak ohenkibani. Mayhak tumina lairo matungda amukasu hairei. Matamdo ay tabak pumba nauna haugalakpa oibana. Aishu thawai yauna tabak pumba karida soikigadagi khanna honajakibani. Adubu laibakta asumna thu tambana. Mafam asida thong sabagi tabaksu aina paiki. Maram asina ay mafam asida toina laki. Nongmadi ikhang khangauda irika aigasu tenaki. Numitudagi hauna aina mabu khanjakibani. Matamgi matung inna irika aigasu khangnajaki. Aikhoyanisu punsigi ahanba khangnajaba oibana aduki matik thajani. Madudagi sahi aniromdi hokjinkri. Adubu aigi thabak adudi mapung phana loisinba sungangamkidi. Kari maram laibagino haiba kananasu khangkidi. Aishu tawfum khangda loisinbam khangda lairingai chairaktuda mafamdubu yengsinbiduna lairiba mama kunjona amaibigi laibawodubu aingonda tamlaki. Matamduda aishu asigumlo wakhal asi khankibani nati. Kari karam tawba haibadudi khanjanaduna laikibani. Thawduk adu thokadaba nimit adudi irikpu aina kaithel phawba thilamlaga aishu marup mapang khara pulami. Aikoi masel sum wari watai tauduna lairambadagi ningai sangda naraktuna khanaraki. Matamdudadi aigi thabak pumba mai paktana laiba oibana madugi khodong saba lauduna makhoina aibu yamna usittaba amaga loinana karimnaki. Numit ado aigi punsigi khwaidagi ikaiba nangkiba numitni. Kuina mapam aduda lairamda sauningba pumba lotchillaga thoraktuna irikpu amuk laururaga halakpagi lambidani. Iri khombina tapna kaidorage haina hangai. Kari mata khumdi madi. Irik sukarom dagino khangdi nong mata hangdaba wado ngasidi hanglakli. Iri khombina thabak tuna karam kanda loidoiba
Ngambung ngam Isam samna hanglapaw hangaduna nga say makay tumin na layrambani pa do hausik ta mating pudorak na mana ngami kanbagira nipi mahaktati. Tauba na karakalap na madugi wahangdo na trabadi hangali trabra. Iri kome no fit ado magdaw na. Kaydorage hay siya. Ay bukari hay krage. Karim na ba oy na kankre manadi. Matamduda tauramba gari do kankalak do na taurai. Adubu kadomdagino khangdi makhoi tamna thaurak iba gari do laithokna ba khotna bada akan ma shapu amaga loina na nakal amada laisin bada gari do lok ta hodraba mali erik madi adumak lamhang adom da onthakri ngai haki matung wakhal oiraktuna mahangna thoklak bada uri ha dom da ta duna lairi bado madugi matung mabu puduna ai mafamasi da laki Gyan tada lairi ba mabu hospital da pubagi mod asawa ikaiba nang kibagi damak tabak ado pangthok lagi khanna taina fam khangda pangal soli mangonda oina tainaki nimituda migoibagi miyungsi haibado aigi isada sungai laikidi masigi matung tabak suwa yawa makhoi kharaga mama kunjoga bo aina selfie duna wari pumbal lochinuna thamna ba haiki madugi sumatakta Mabu layrol san krasi haiduna aina haibadagi hausik khul ani asida layriba thonga sigi mayai oirakna mabu layrol san bikri ai khoina masini iri khombi ki thokhiba asengba wari do hek loibaga maya maraktagi I khengalakliba na ha kharadi thauba amadi kunjobu halo haiduna chongsinnarai adubu khul sigi ahaloiba singna makhoibu fathabiraga hairei ahallamana Ibungo tombi hausik wari pumba ay koy loina khanglabanina kari taw siga haybado nangi wa matung inna tawga toribani hayo nang nakari pami ba tombi wa ngangdi sangsinduna kunjogi mamay de kupa aduna amuk tangdi kanna tarai pinda ba magaloina mayam dusu adumak yengtuna lainay ngan mamasu kari suhaidi Maralgi mahini kalladuna. Tombina, isuduna nangonda kayamuk kai krabage. Mama pa laitre haidno sitibra. Halladuna amuk kasyuhanga I. Hayo tombi, nangi apa mapumba hayo. Tombina, tada, hausik madugi matam henkre. Ay koy na makoy bu awa from the tahalabasyu. Ay isudu di amuk halaklaroi. Madugi tamak wafang na badi ay pamjati. Angakpani, tombi magi tamoysyo. Ahalladuna, pariyadudi, nang makhoida, kari gumamatta, tawgi hay na kandre. Masinatra. Tombi na, nungay taba paho ito na su, isugi asengba paho sidi nga sidi kangre. Ay makhoida, kari gumamatta nungay taba laysati. Maramdi, hausik madugi matam henkre. Matang asidadi tampha su hawalaktun hairei. Tamphana idaw ay karigum mamata haisaki. Ipuroi bagi mahut sinduna nasuna tamoy sing na haisari. Ay koy bu amuktadi ngakbiyo. Kapto na haisarakpani. Mayampum na magsutabiyo ay na masakhang jahawdrabasu nung mataphaw bu unaba pangawdrabasu. Lamlani mado ngasidi ichano piya sida amuk halakpa oyasano. Maragtana ngasagi ahaladun hayi. Pare tombi. Adudi na nang nakarisu tauba paamdrabanina. Adubo ay koy miyamgi damag isu adugi punsi sutien kre. Maramasina mahaki damag ay koy kunja miyam sangdana karigumamadi taurasi. Tongkong sida mahaki oiba pura masaduna mahaki mapamamapigadaban. Mayampum na magsu, loy na magyanak rimaduda. Tombidi mafamasida kuy na laiba pamdraduna, chat na bahayri ilay simbida. Sutoybi, chat na batawsi. Salamday to the kunjogi manakta sanglaktuna, magi maring jumda pupuk taduna hayri. Kunjo, kuy na punsibo oyo kuy naudia. Masigi matung tampha na pamliba anganga do buyeng duna, makuk to the nungsi na nantabiduna hayri. Isodiya, hanayek yauda punsi nung sang na laybo oyo ko. Ayram laga, ado magsatri,
Adubu thau mangondadi amuk phau yenglamdi. Mayamdusu tapna hanakirami. Masu mapu anido thongduda hek yobaga tombina kaptuna hairai. Idaubi bema. Isudi punsigi nungaiba haibado masak khangda chatlaba oireko. Nang idaubudi warogunuko. Laisimbisu kuru kuda kunduna thamoi sokna kaplaga hairi. Irik nangdi naitom tabasi matam pumbagi oina pamba oira boire. Idaw aikoi anikak tarak thamlamlaga shalabani ko nangdia. Yamna nungsiba mataw haibado oire makhoi anigi matawdo. Madudagi kapna dumak chatkri. Tamphasu nganba khoida chatlagi hairamlaga thoraktuna gari khamnambadom da lakli. Thawbana mabu puduna laklaga thongaduda lieptuna hairi. Thawba magi ngaksamduda siriba jantradu lauthokuna hairai. Yengo masinani ahibu ukal hoina matam sangna ngaktuna thamlamba. Ifamda taina fam khangdan nangina famda pumnamak taina raklibani. Thawdok adu thokraba matung aini isa ngaktoksanaba sikhiba. Adubu ngasidi masigi kanaphamsu laitri. Hairaga isil naina seliba turelgi ising ipakduda langthakhiduna adumak sagon hankri. Tingjin kragani kanbana makhoi su hankirami. Nongnini laibaga nungthillama thawba khoigi imungda thabak mateng pangnabagidamak lairiba mayam punna phamduna wari wathai tawri. Miyai salabi miyam sana angang adubu pamduna hairi. Miyam sana isudi hayeng masak matawga kari matawat oidawri. Nipida nipini maming bukari tholage ne isugiya. Thawbana thondrida ine khalibani. Tamphana iri khombi ingangakna magi nipibu yengai. Tamphasu mamon nokna hanglakli phajabra ine. Miyam sana phajai asaka mingabu onthokna sana dorida ko isudia. Harau numisi masuloisinkri. Asumna matam kharagi matung khulduda lairiba khunja singaduna iri khombi magi mathau mangam suloisinbiduna magi ningsing pura masu saduna maki mafum mapiduna thambire thongkhongduda. Matamgi matung inna mamangi thongdok pumnamak pu kauthoknaduna nganba amadi laisimbi makhoi anigi punsisu panthung adumak oikri. Amaromdana thawbaga tampagasu machagi mataw yengduna nungayai phana laiki. Adubu tombi magi punsidi chimbal thongga mamon noklabasu punsisu pa ningba kaina dumak lenki. Matangsida Aronba Maikhum hairiba wari asiloisinjari. Mayambu amukan bikas NBS ni koromjari.